Kinaganigin pa ang puning anak, puning banal na Espiritu. Amen. Yung grasya at kapayapaan kinatayan sa Kristo, lugod ng Diyos, ating pamisan metong kay banal na Espiritu, mantabi kay kayungan. At kay kaantimurin. Kapatid si Siyantala na kaya katang kasalanan, ba't karapat dapat talang pagmasusyan, dating banal na misteryo. Ginang Yesus, dinatang ka, ban pakikasundong mo kami, king metong at kingig pa, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Kristo Jesus, pakayapan mo ring sugat ning pamikasala at ning pamisagsagan. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginang Jesus, mamilatan ka para kay kami kingig pa, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ang Diyos sa may payang tuto, pakadulba nakatamat king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Itala nakatasan na king bilang hangga. Amen. Manalangin tamo. Kay paming mayupaya, pagkaramdaman mo sana ring panalangin ng kay kang balayan, ika sanang magmasusi king kay baytana, anting tao ning anak mo, makapagsaya kami, king kalam ning alanganggang biye, potang datang yang bit mong ligaya, uling ya ing mabibiye at magari kang bemo, at ning banal na Espiritu, metong maging panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibat, king dalit, ding sablang dalit. Daramdamang king mabilis daratang, ingka kong pakamalan. Biltangan na lang bundok at ding talimundok. Bana kong pakikitan. Antiya king metong amasanting, o malating usa, ingka kong sinta. Lelening bakod ning pader, makatalakadya. Karing awang at siwang, silip-silip ya. Ban ako ingakit na. Ingka kong pakamalan, kako sinabi na. Tara, sinta ko, tuki na ka kanako. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Magsaya ko, King Ginoo, ikong banal,
Magkanta kong bayong dalit, aparangal keya. Magsaya ko king Ginoo, ikong banal, magkanta kong bayong dalit, aparangal keyo. Kambering lira, Ginoo ke kayuyang puryan, kambening gitara, panigtiganye. Pagkantayeng bayong dalit, manigtigan kong masalese, kambening masikan, akolisak. Magsaya ko king Ginoo, ikong banal, magkanta kong bayong dalit, aparangal keyo. Dapat ing sariling balak ning Diyos, manatili kabang-kaba. Kapag nasanno, kapilanman elamatda. Maligaya yaing bansa, nunging Diyos yaing ginuno. Maligaya ya, ing balen a pinili na. Magsaya ko king Ginoo, ikong banal, magkanta kong bayong dalit, aparangal keyo. Ing Ginoo yaing kekatang kapanayan, talasawop at kambilan. Maligaya kami uli na, uling lagyo ng banal, panaligan miya. Magsaya ko king Ginoo, ikong banal, magkanta kong bayong dalit, aparangal keyo. Parangalan tayo po'y maya pabalita. Hindi naman natili kaya kayo. At kay kaante mo rin, Pamipasya king maya pabalita agpangkang Lukas. ligaya kay ka o Ginoo. Emelambat ginaya kay Maria at marapal yang minta king metong abalen king kabundukan ng Judea. Mintaya king balen ng Zacarias at pinugine i Elizabeth. Inyang dimdam ng Elizabeth ing pamamugi ng Maria, linuksuya ing pungol king sepupunana. At Elizabeth, kitmuan king banal espiritu, bigsalitayang masikan ngana. Mapalad ka, karing sablang babay, at mapalad siya naman ng anak, ami bayit keka. Makanano kong pengayin tuliran, ing dalawa na ko, ningin duna, ning kanakong Ginoo. Huling kabut dimdam ko, ing kekang pamamugi, linuksuya ing anak, king sepupunan ko, king tula. Mapalad ka, uling paniwalan mo, king ing balita na kaya kaning Ginoo, mipal tutu. Mayap ng balita ni kaya katang kaligtasan, Kapuyan kay ka o Kristo. Anya pong may pamasyal kami king Europe. Balang puntalan ming lugar, bansa, mumunamin diling paintunan niya pinigpisamban. Inya miras kami king Czechoslovakia. May pintagon, akaling man ming kitang, usually mangutang kami king information na ning hotel. O nangin niya lumbal na kami, kabang pepena lumbal na kami. Akal ba nang may utang. So, yung kitnanan may, nung karin kaya manakit,
Catholic Church. Itong yung pulis, mapna mo biyasang English, no? At nga na, kaya pa magsalita na. Dakal kayo nga ng pisamban, pero itang sabihin ko kayo nga na, rekomenda kitang may itong pisamban, no? Yung puntalan nyo, ako sigurado, bana mo kay Church of the Resurrection, something like that. Alimaman itang Santo Niño na, Church of the Resurrection. Kasi ito mong malapit kitang hotel. Pero yun yung sinabi na ngayon, medyo makarayo yung bagya sa karatang aliwa. Unahin niya pala ko na kami. May hining metong nini kaya beko, making curious siya. Lepitan eh. Kapna mo nga, nasabi mo dakala, what's yung re-recommenda mo yung pisamba na yun eh. Kasi nga na, huling pulis yan eh, magrondaya. No? Pansin ko nga na, deni nga nang sisimba kayong lugar na yun eh, kaya tang pisamba, patalumwala, no kasaya. Ano ka nung kasaya? Compare mo ka rin aliwang, sikara, nalanam rin aliwang sisimba, no? Ilan mo kanya nakasaya, no? Kanya ka rin ito ko rekomenda nga na, siguro nga na, brayo maging masayala naman nga na. Kasi nga na, potang lalo na nga na, potang, kaya ba na kanon ng misa, uling iya ka, no, potang may panindalan niya ka rin, bilang may ganyan yung lunggob, diyan, actually, man Catholic eh. Malunggob yan, makiyabi keng service nga na, kaya bagkatang service nga no? At mag-enjoy ka no? At potang kanong kaya rin ng misa, magpainom lang kape itang pari, ang pong mag-offer yung cookies, no? At potang mga lakon kasaya, ay basta akin na masaya lalo pa, no? At siguro nga na, sooner or later, makiyabi o keng pisamba na ini. Uling may ganya ko kitang tula, nga, no? Saka nga na itang nga ng tinaping kakanandang tinaping ng communion, tinaping kakanandang maniwala nga na. Yan na pinig Jesus nga na. Siguro nga na pinig sekreto nga na. Nang makanya. Siguro na. Sooner or later, makiabew kaya ng church ini. So, yan may ako kami, no? Bigla kaya nga na kahit kasi bendaring makatwa. So, bendaring makatwa nga na rin makatwa. Yung kanong mayo mo, pilulupungan dering panas. Ha? Pero kanu ingaslam. Ala kanong lalapit kay ingaslam. Nga nawari. Then tawag ating sweet smile na makaying ganyala. Ha? Then tawag ating sweet smile, makaying ganyala. Then tawag mas lamalupa, makadismayalo. Nga pinanang lalapit karela. No? Well, anyway, ining ebanghelyo may basang yan nung dimdam tayang, na pinitang inyang Maria, binisita ni ang pisa ng Elizabeth. At walang babaeng may pagkalaman. Bagay makapagmulala. Ing metong dalaga yung may buktot. Ing metong naman, bahog yung may buktot. Parehong makapagmulala. Ing kalam may pagkalubgarela, no? Siguro din atatandaan niya itang the other day, na God's graciousness makes possible what is humanly impossible. God's graciousness makes possible what is humanly impossible. Ngayon, sabi ko, yung Diyos mga tarantaya, kayong lugod na kay katamo. No? Akakalingwa na siguro yung imposible ni. Patang kay, pating imposible, gagawa na alang-alang kayong tao. Kayong lugod na kayong tao. At iting milyari ngayon ninyang mito pala, Mariam po ay Elizabeth. Imagine nung nanunamong tula, penandamanda, pareho lang may pagkaalaman. Nginimito pala rin adwa. Siguro may maksingin tula. Mamaksingin tula ang pong saya. At nyapin nga ng Elizabeth, inyang damdaman ko nga na, yung kikang pamamugi, linuksuya ing pungol king sepupunan ko king tula. Pating pungol king sepupunan na. Ikwana namang mele. He leapt with joy. No? He leapt with joy. No? Linuksuya king tula na. Patining anak. At tsuking puso na. Ay tsuking sepupuna na. Linuksuya king tula. At inim niya patuto na ining anak king sepupuna ng Maria tutupin aliwaya klaseng anak. At may patutuhanan dating yung panahon patang malulut na luntoy yapining Mesiyas yapining paninayan tamong maging tagapagligtas. Magdalayang tula, magdalayang saya.
magdalayang tula, magdalayang saya. Karing sablang pupuntalana, karing sablang tatanggap kayo, tatanggap kayang mitmong katapatan, magdalayang tula, magdalayang saya. Yapin ini ing bunga na kaya katamo, ning pamananggap kang Jesus. At kitang Sunday, the other Sunday, no? Not yesterday, the other Sunday, itang third Sunday, Gaudet Sunday, Sunday of Rejoicing. Sasabi ko na naman kanita, naning pundasyon na ning tula ning meto nga Kristiyano. Ing pundasyon na ning tula ning meto nga Kristiyano, ay pinitang paniwala na, tatanggapan na, kikilala na ya, anting meto nga talasal pantaya, menibat siya king Diyos, kapamilyane ning Diyos, anak ning Diyos. Ning Diyos sa malugod at maganaka. At tulin na nito, kikilala na ning Diyos ayan, anong no, makisan metong ya, no? Yapin niya ing kayang sikanan, king oras ning kayang kainan, sakdalan, king oras na ning kayang pamangailangan. Yapin niya ning Diyos tamong kikilalanan. Yapin, ala ko nga pansin, hanggang makanano pakabayating problema mo, hanggang makanano pakasakit, ing daranasan mo king biye. Patang agyo mong talangaban wa, at agyo mong mga di, at agyo mong tanggapan me, busaling na anumang araranasan mong masakit king biye mo, makaranas kang kapasngawan. Ipasno ka. Ipasno ka. Ipasno ka. Ikayo mismo yung kunna niya yung sarili yun. No? Patang pera mo pata, pabalo mo sa nagangin. No? China was mingin. No? Patsitinggap niya yung puso mo. Ang nga napakasakit ang daranasan mo, bipasno ka. Magdalayang kapasnawan, magdalayang tula. Magdalayang tula. Magdalayang bayong pag-asa. Yay pining ginuyan. Yay pining kakatamong tagapagligtas. Yay pining pangayaliwana. So, ing pisasabihan tamo, kasi maralas kasi, maliliar naman kaya katamo, pagkamalyan tamo, detang nadwang bage. Kaya ng English house tayang joy, ang pong pleasure. Kaya pareho, joy ang pong pleasure. Kaya kapampangan, kuswelo ang pong tula. Kaya pareho yung kuswelo ang pong tula. Yung kuswelo, yung wapinit, yung tula, bunga nening, pamangilala king Diyos, anting kapamilya, anak na katamo, pamilya na kataning Diyos, ang maganaka, mapamakalulo, malugod. Yapin niya ning panibatana ning tulata mo. Ing kuswelo, ing panibatan ning kuswelo, yapin itang pamanusig, king panamdam ning tao, no? Pamanusig king panamdam ning tao. Asan talang desires, pamanusig ka ring desires sa ning tao. Halimbawa, ing bisyo, ganaganang bisyo king alak, bisyo king sugal, bisyo king pitaning laman, sexual desires, no? These are all, they give satisfaction, pero they are more pleasurable satisfaction na pansamantala. Pibandyan, upaya, dangalan, ambition, oran. These are all pleasures, pleasurable. Kuswelo, babiyalang kuswelo. At kuswelo uling pansamantala mo, elaman natili. Ing masakit pa, patsemi pa sobra ka, karening panibatanan ng kuswelo, may pa sobra ka lasing, may pa sobra ka sugal, patirugo balay mo, sinla mo, may pakarok na ka, yung buong business mo masira, no? Sinobra ka keng pamanusig keng laman, no? Anyap na kayo mga tarantang mo na ng panyaptan mo, keng pamilya mo, mga siraing pamilya mo, and so on and so forth. Makasira. Maralas kasi pagkamalyan tayo ito. Ela pareho. Yung kuswelo, ang poing tula. Kuswelo, pansamantala, fleeting pleasures. Enjoy. It is something that is internal. Malalam. Nung wari sana, manatili yake ka. Manatili yake ka. Matakilyang bagya, panamdaman may itang tulang ito. Nung halimbawang paminsan-minsan, mababala. Panamdaman mo. Matagkilya mo. Panamdaman mo yung pasibayo. Nguling kasi, manatili. Nung kayo mabawalaya mo, patang sasamutanan tayang kuswelo.
sa samutayan-tayang husto mawawalaya itang tulang ito. Pinyaning dadaral na kikatamo ning kasalpantayanan. Nyapin nga na ning kasebyan, religion without joy is no religion. Religion without joy is no religion. Patsipis sabinteng religion, ugnayan king Diyos, magdalayang tula. At ilang kasebyan ni St. Francis of Assisi, St. Francis de Sales, St. John Bosco. At ilang kasebyan nga na, a sad saint is a bad saint. A sad saint is a bad saint. Intutunan yan, alam namang bad saint. At intutunan yan, alang malungkot na santo. Ang yang retang martyrs. Detang mamamartir, kabang papatendala, ating tulaking pusura. Uli nung alang tula, happy bata, yung kasakitan. Nga bala mo, uling, tengmanan da na yung Diyos, telagada na yung sarili da king Diyos, kaya ti pakingyato, makisan metong no king Diyos. Anya itang sakit, itang physical pain, da na panamdaman, ma-overcome, ketang joy, ketang tula, ning pamakisan metong da king Ginoo. Anyapin nga na, alang balungkot a santo. Ing balungkot a santo, barokya santo, sabihin niya santo. Pota santito ya santo, santito ya mo, no? Uling malungkot siya datang, no? Ing tula, bunga ni ning pamakisan metong king Ginoo. Well, ngayon panahon na iti, ngarapin dakalang mangutang. Makalano kayong Pasko? Paskong alang Manny Claude, Paskong halos alang Noche Buena. Kasi lockdown starting kanong atang 23 hanggang 26, na lockdown from 11 to 3, no? At the same time, curfew from 11 to 3, and that whole day of 23 hanggang 26 lockdown. Ka pwedeng lumwal. At king balita ko, implement din strictly. So tamo, alang makapanyiklod, no? Alang makapagparty, alang gathering, pwede. Ka makalwal king balemo, ka makapunta king aliwang baryo, no? Katanggapan. Bala mo, makanya natin planong agpangking istorya. Nga na, makalala kayong Pasko nga lang makanyan. Mano Pasko nga lang makanyan. Kasi misa niya tamo. Yung Pasko tamo, Pasko yung kuswelo. Paskong tula. Yung kasanayan tamo. Anya pingin mangutang tamo. Makanano ya kaya yung tula ng Pasko. Actually, tula ng Pasko mama ko, karing tawang tutong magmasusi king Pasko. Yung Pasko mawawalaya, karing Paskong magkuswelo. At maralas kaya katamo. Keraklan kaya katamo. Yung Pasko, tula. Kuswelo ya. Gustong kaya gagawan tayang dahilan, gagawan tayang okasyon, yung Pasko, batang makapagsaya. Magpa-Christmas party, reunions, family reunion, etc. No? May haliwang kasaya, may haliwang kasayahan. Yung kaya katamong gagawan. Plus the caroling, Christmas carols. Alangan niningin ay pati rening, may bigla ko. Mapilan lang mo rin ating baleng, ating Christmas decors na no? Pero, hindi rin sabihin, alang sayang Pasko, alang tulang Pasko, uli mong alaluining dati tamong gagawan. Actually, baka ngini pa mi katunay Pasko. Ngining pandemic. Ngini pa siguro maging tunay Pasko. Uling, sabi ko king palang Pasko yung Ginoo. Daratang niya kaya katamo in a very special way. Makiabe ya kaya katamo. Manuknangan niya king puso tamo. Every Christmas in a very special way. King Espiritu na. Makiabe ya kaya katamo. Tayo panamdaman, tayo papansin. O kasi, alayang lugal kaya lugal. Anyala kong pansin, datang kaya katamong usual celebration ng Pasko, Paskong kuswelo. Kaya ba ng Pasko, ante mo nga lang milyari. Nanumbungan na. Kaya ba ng Pasko? Sakit buntok. Sakit atyan. Sakit alum. Sakit alum.
May kong alagang dinalan ng tinggap ko, pulo yan pesos. Garabyado ko na nakasakit talog. Sulit itang ginastos mo, kaya itang tinggap mo, niya sakit talog. Muling, sakit kalog. Sakit buntok. Sakit katawan. O ito, imbunga na. Kasi pigkuswelo tayo mo. Mig-celebrate ang Pasko, alaya man ni Kristo. It's a Christless Christmas. It is a Christless Christmas. Anyapin, mo penamdaman, yung tunay tula, yung tunay diwa ng Pasko. Mo ala. Ngayon Pasko ngayon daratang ang Pasko, siguro, panusigan tayo yung Ginoo. Yan naman yung panusigan tamo. Banta, aranasan tamo ay experience itang tunay tula at tunay ng kabaldugan ng Pasko. Yung ginuyang panusigan tamo. Itang kayang kaburian. Itang adwana kaya katamo. Pila ng aldong ini. May yaliwala rin papasyag na kaya katamong mensahe. Kaya katamong dapat tukyan. Kaya katamong dapat sagiwan king puso tamo. Ban kanita asa jatayang masalesa yung sarili tamo. King panyatang na. At kaya katamo yung panamdaman at apilasa. Dening mensaheng yampang na. Ilaring panusigan tam. This time, pilitan tamong magpasko. Anong nuy Kristo yang makasentro kibuso tam. At asahan niyo, sigurado, aliwaya yung Paskong pagmasusyan tamo. Uling Pasko yang at si Kristo. Itang tunay tula. Itang tunay saya. True happiness. Real joy. Yan kaya katamo nga pilasa. Sana, pagpilitan tamo. Kining Pasko nga iti, makailiwaya ka rin sablang Pasko. Bistaman, Pasko nening kasakitan, Pasko nening pandemic, dapat Pasko yang Kristo, yang lamana ng puso tamo. Amen. Bendisyon na kayo ng mayupayang Ginoong Diyos. Talaga tamo po. Manalangin tamo kin Diyos, sige patang at sibanwa, ami tupot kang Yesu Kristo ng anak na kaya katamo, ban magdalang kapanayan, king balang tao, at saya, king balang anak. Nga tamong manalangin, Ginoo, ituro mong akit daka at lukuran, king Eucharistia. Ginoo, ituro mong akit daka at luguran king Eucharistia. Ban ing Santa Iglesia, ipaladne i Kristo, anting pamagmulantula, para king balang anak, at kapanayan, para king balang lalaki at babay. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mong akit daka at luguran king Eucharistia. Ban ing yato, salpantayaya kang Kristo, at makirake king kapanayan ning ligaya, at tulang daralana. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mong akit daka at luguran king Eucharistia. Banding sablang pamilya, apakit da ingat at panalalang mga intulid, karing anak. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mong akit daka at luguran king Eucharistia. Ban itangan, akametong tayo, king pamanatad kang Kristo, karing sablang magdulap kapanayan at tula. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mong akit daka at luguran king Eucharistia. O Diyos sa ipami, aning masaya ng panyatang Kristo, tagapan biyasa ng mitmong lugod, ban kampiyan na ginduna, paluban na kami king ligaya ning kekang kayarian. Anong rin mabibiyat magari kambe mo, king kami itong aning banal Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen.
Ipanigan Diyos mo itong sikluman na naging kikang kaya pandi kami tinapay ang pangmike ko. Tinapay ang pungaling ko panatpi pagkalaning tao para kaya kami maging tinapay ng biye. Mipuri ang Diyos kapilanman. Ipuri ka ng Diyos mo itong sikluman na naging kikang kaya pandi kami ng alakay ang pangmike ko. Alakay ba't ka rin ubas at pagkalaning tao para kaya kami maging inumaning biye. Mipuri ang Diyos kapilanman. Manalayan ko kapatid, ban kanakot kay kayong taon, maging katanggap-tanggap ya arapan ng Diyos, ibang mayupayang tutu. Tanggapan na saning kinuiting daon karing damat mo. Kingi kapuri at ikarigaya ning kay kang lagyo. King kay katangi kasaplala at mabilog ng banala kapulungan. O ginuming malugod, tanggapan mo reteng ayin, apikalob mo, king kay kang iglesia. Manano na sanang deti, ilang maging kasangkapan ni kay kaming kaligtasan. Itinganadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Hindi naman natili kay kayo. At kay ka antemorin, Ita sila ring puso yo. makatasno king ginu. Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay ping karapat dapat at matulad ng pasalamatan da kang parati naman karin no ipa Diyos king alangang katlubos mayupaya kapamilatan ng Kristo. Pisag dari sa blang propeta ang kayang paniatang. Delanin ng itong birhen king kayang siya pupunan. Kabiyaning alang kasim parang lugod. Si Janang Juan at ala paminya king kayang paniatang. At pagkilala ni karing tao niyang dinatang ni. Uli ningin mo na nung lugod na kay katamo. Kitma na katamong tula. Yan ipagsadyan tayang pagmasusyan ng misteryo ng kayang pangabayid. Kanita po ang tatang netas na nakatang masigasig ang makabante at manalangin. Kabang ding puso tamo maglapo ng kapagmulalan at kapurian. Kulinita, kambering sa blangkor ng anghel karin banwa, darilat may kang ligaya, lain makibelang tung ng babe kapurian keka at naming ang kakanta. Ikapining panaloig pa kay Sibunin sa blang kabanalan, ulit itay paling kapumi. Itugtog may nga espiritu mo tumayong titi pangambon karitang ayin mi. Ban pa banalanalat para kay kami. Gawan na lang katawan at daya, ng ginuming Yesu Kristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mi panganyayaya. Bayan ako sa loob dinawan ng biyanak yung pamaylas at kamatayan kinwaning tinape. Kaya pasalamat siya keka. Pirasan at binyane ka rin kayang disipulo at nga na. Una niya iti kayong anak ka na niya. Huling iti yung katawan ko, amitawon para kay kayo. Ginoo ko at Diyos ko.
Misteryo ni Kasalpantayanan. Ngayon gaganakan mi, o mapamakadudang higpain, kamatan at pangasabli ng may biye. Darawin may akya kaiting tinapin ng biye ating kalis ng kaligtasan. Layon may pasalumatan keka, impepalerian mo kaming matampang talakad, arapan mo at sumuyo keka. Ikami kan sana may sulusulak yung katawan at dahil ng Kristo. Di po na kaming anting meto ni Banali Espiritu. Ganakan mi o higpain, banala kapulungan mo ang makalagana, kimabilog ayato. Banbing ganap iya sa aking lugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, Florentino kay kaming Arsobispo, ding sa blang Obispo, Pari, Diakono, at di sa blang susuyo king banala kapulungan mo. Ganaka mula naman di kapatad ming minunanang pepaynawag yung pikong kapanayon ni pangasubling mebie. Idala mo na di sa blang mayang nabiya kayong pakalulo mo, kitang masalang harapan mo. Pakaluluban mo kengan, gawan mo kengan, karapat dapat makamit king bilang angga. Ban kambenin mo na Virgen Maria, yung duling Diyos, kambenin ng San Jose, yung esposo na, kambenin mo na Apostol, Santa Monica, kay kaming patulunan, at kambenin sa blang panala, may bebe, kalugod-lugod kay kakingkikabaning panawon. Apuriyan at apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambenin at kayo, Diyos, ipang mayupayang tutok, hagamling banalay Espiritu, kaya kasablang tangalan at ligaya, manggaman kingalanganga. Ngayon manalangin tayo may pinong kapandali, kada lugod kayo ngayon, pakari nga manong tiro na kaya katama na yung ginoon. Kapos magkamigin naginsab ng marok, malugod mo pagkalabing kapayapan king panagon mi. Baling ka sa paning pakalulo mo, may timawa kaming parati king pamanalipan ng kasalanan,
At may kabis kami ngalang kasasakulan king sablang kaligaligan, kabang panan at pagsadyan ming panyatanamit mong ligaya. Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Uling kay kaing kayarian, ing kayo payan, nating ligayo, manggaman king alanganggo. Huwag naman Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, kapayapan lalakman ko kay kayo, kapayapan ko babaya ko kay kayo. E mo sana babalik na rin kay kami kasalanan. Ngunit nga pansin. Ni Kristo yung kadaraming Diyos, imbelado kayong kasalanan ng yato, nung daring mayaos king apunan ni Cordero. Ginay para dapat pagkalaos kaya dapat kingingkas mga man, kumayot na. Panalangin para king pamananggap king espiritual na pamakinabang. O Jesus ko sa salpantayanan ko, king atsyuka king kabandal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bagi, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat paulin na ningiring pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umika mo man espiritual kining puso ko. Kakaulan da ka balang mamawari, atsyuka kini, at pagkasanbed ng kayong lubusan ng sarili ko keka. Kaya masanay pa yung tulot kapilan man, ni may kawani ko keka. Amen. Kay paming malugod, sa panmukeng sumuyo keka, baming pangaintuliran na banglan, ing kaligtasan.
Manano na sanang iting Eukaristya, yaing maging alang patanat ming kambilan. Iting anadwan may kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Hindi naman natili ake kayo. At kay ka antimorin, Bendisyonan na kayo ni may payang Ginoong Diyos, singig pa anak at banalay Espiritu. Amen. Bumaya kayo king kapayapan at ganan tayo sana'y Kristo ang magdalang tula king puso tamo. Salamat King Diyos. At yung pong kayo po, announcement mo po, kaya pong Pasko, yung pong kakatamong Pasko king parokya, imbes na 10 o'clock ya po ng 24, maganap ya po itang 25, 4:30 a.m. No? King pong parokya, po tatimbis ang simba king parokya, imbes sa tamo pong kapaskuan, 4:30 po in the morning, ang po pong 8 o'clock in the morning. Ita pong 10 o'clock, kinansel tayo po, uling makasakop ya kitang curfew, talaga na po ng gobyerno tamo.